Nami, dison do hami sude pomparan ni amang nami na sarimatua on. Asa panggabean nami, liat na gabe, liat parhorasan. Nang pe naung di tempat hita sude, anggap itu panggabean ala ndang boi. Jadi di inganan on ma hita, alai gondang liat-liat, liat ma parhorasan, liat ma panggabean, sude pomparan ni natuatua. Baen ma pande nami, gondang liat-liat, liat asa panggabean hami sude pomparan ni natuatua nami. Jadi nunga tajalo gondang liat-liat, ia nunga angka lae nami dohot iboto nami. Baen adong pangidoanmu khusus tu angka iboto nami, namboru nami, lae nami, hureon hami tingki sonari mangido, adong pangidoanmu mangido gondang, ada gondang permintaan dari lae semua. Ada. Amangboru, amangboru, sude hamu angka namboru nami. Di sana tingki. Anggo pe 10 menit nai. Molo pangidoanmu, molo ndang asa ndang. Jadi, amang pande nami. Jadi, amang pande nami. Baen hamu jo gondang husip-husip i, asa husip hami dohot lae nami on, dohot angka iboto nami on. Ate. Gondang husip-husip. Gondang husip-husip. Mauliate ma amang pargonsi nami. Sai boi hamu mangidoan angka boru nami dohot ibebere nami. Asa i pe amang pargonsi nami, baen hamu ma gondang hasahatan na i, laos padomu ma tu sitio-tio na i.